Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na ũkwatĩ ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kelĩ wa matukũ 23 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwakũlya asyai na mũno ala mena syana ila syĩthaa na mamutha me mwanya kũsyumĩlya na kwĩtwaa masukulu ala me vakuvĩ nasyo kũkwata kĩsomo. Aineena nthĩnĩ wa sukulu wa syana ila syĩ mamutha me mwanya wa Kyatuni Special Kitui kya Ĩtheo kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ ũsu kũnengane masinĩ ya ũvũa ngũa sya amanyĩw'a, Kasalu nĩwaweta kana ovisi wake nũyũmbanĩtye kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a asu, vala wendaa asyai kumĩlya syana isu na kwĩtwaa sukulu nĩ kana ila mbinyĩĩe imanyĩke na ikwata ũtethyo wa fees. Mũno vyũ, asomeaa kũya kwitũ Zombe. Na ivĩla na tent. Lakini amantha kĩsomo, tendi waũ mũsomu mũno vyũ, asomeaa kũya kwitũ Zombe. Tendi waũ mũsomu mũno vyũ, asomeaa kũya kwitũ Zombe. Nyie numĩte. Nĩ mũvea nũndũ wa kũete syana ino sukulu, nũndũ kengĩ syana ino syĩ mĩsyĩ. Actually, wathyũũka Kitui County syĩ mĩsyĩ ite masukulu. Na encourage asyai asu mena syana isu maumalye mamitwae sukulu. Nĩna several nĩ sponsor. I have several who are mentor. Nĩna syana ũndũ mwayo na imwe na adoptĩte kana kwĩ na sukulu wavingwa nĩme nĩkalatasya nũndũ I think the child is like a, actually kana ku nĩ total orphan. Kwoou sukulu yavingwa nyie nĩtũmonaa kakwoswa. Syana ino syasomethw'a vano, syalea kwĩthwa na right support mũsyĩ, sisyokaa ĩtina. And that I've learned through Kelly Tuku, mwĩĩtu ũsu wakwa. Sukulu syavingwa nũndũ kena support nzeo, na nĩwĩsĩ aa mena asyai, at least they have their parents here. Ala mate na makũka methĩwa masyokie ĩtina ũkwĩthĩa vala mwalimũ ũnavikĩtie, enda nĩ lazima ĩkata. So thank you so much, asyai, nũndũ wa support isu. Na ala makwenda support, me, when you come to my office, woka kwa ofisi wakwa wĩna thĩna wa fees, nũndũ vaa no veva woka fees, tiw'o? O ala mena challenge o nenyu ndathi. Mwalimũ, na ũkwona mena challenge niambie. Ndikwa, hiyo lazima nisomeshe. Tusaidiane. Ĩvindanĩ yĩĩ, ene nthĩ maendee na ũkomana isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũtanĩa sikũkũ yu, asyai nĩmathuthw'a kũtũmĩa ilovia na kĩthimo na ũĩ mwingĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya maũndũ ma kĩsomo mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Elizabeth Nzisa Masakũ, mũũngamĩi wa ikundi ĩmwe ya wendi mũseo kũya Kangundo, aineena ĩtina wa kũkomana na andũ ala avinyĩĩe kĩũkwati kũnyaĩĩkya wendo na lĩu isionĩ sya Kangundo, vala ĩngĩ waweta kana vai vata kũvathũla ala avinyĩĩe. Kuna majirani wengi hapa hawana uwezo ya kusherekea Christmas. Ndipo sasa, under foundation of Elizabeth Nzisa Masaku, tumekusanyika hapa, wajane, watoto ambao hawana wazazi na wengine, ili wakuje wapokee Christmas kwa niaba ya Elizabeth Nzisa Foundation. Ĩvinda ya Christmas nĩ ĩvinda ya kwĩsanĩa. Christmas is about giving your love in form of anything. You can give food stuff, you can give love, you can invite people in your home, you can visit the poor, you can visit children's home. You can enjoy your Christmas in every good way. The purpose of Christmas is just to give joy, to have joy, to enjoy joy, the joy that the Lord has given us. Even the Bible says that you share the little that you have so that you can bless others. Ve ona school fees. Mũikaye mũno mũlwe kana ve syana siũsyoka sukulu. Tiw'o? O kĩĩ kĩnini twaetei, yai mwĩ na family, mwĩw'e mũyo, na mũivanga maũndũ menyu nesa, nũndũ kĩla twenda kĩsionĩ kĩĩ kya Kangundo nĩ syana sitũ iisoma, na ti kũsoma, sisome na ikwata skills na ikwata mawĩa. Na Mwaitũ, Merry Christmas. Mateleva na ene nthĩ nĩmakũlw'a ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna masikũkũ kwĩtha me ngũnũ malelũnĩ kana kũsiĩĩa mĩisyo ya mbanga ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna wingĩ wa ene nthĩ ala menũkĩte kũtanĩa masikũkũ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ avisa kuma kambuninĩ wa mĩkũmũkanĩlyo wa Safaricom, Nicholas Mulila. Ala tũkue matatũ, ndereva tũtwae nesa ngalĩ pole pole, tũatĩĩe mĩao, na saa ingĩ ona wona mũndũ wenda ũsemba mũno, make sure nĩwathi mbola. Wona ona mũndũ wendete naĩ, ndũkasye eka nĩsembanie nake. Tafadhali tũ make sure twatwaa ngalĩ sitũ nesa. Na saa ingĩ ti lasima ona ũthia ngalĩ, ũketha ũtonya ũtĩsya kyathĩ ũkathi o ũnĩ, no ũseo tũkatĩsya syathĩ. Na ala angĩ tũtũmĩa matatũ, twalika matatũ twona syusũĩte mũno, nĩtwaĩle ũkũlya mateleva asu kwathi ata, vala yu tũyume ngalĩnĩ, nĩ kana twĩsũvĩe ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ mbanga nĩ mbingĩ. Na nengĩ nĩmwonie mbua nĩsyokie, kwoou nĩ laisi kwĩthĩa kũndũ kũmwe malelũ maitũ mena kĩw'ũ. Vala twethĩa vandũ vena kĩw'ũ, twaĩle kwĩsũvĩa tũketela kĩw'ũ kĩkathela vyũ. Na tũisya mũno mũno isyao, i bridges isu, kũla kwĩthĩwa mũno mũno kĩw'ũ kyũkaa, twĩsũvĩe nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩvindanĩ yĩĩ wĩthaa mũisyo. Ava tũikongeleele maũndũ mũno, nĩnĩsĩ mũno mũno syana ii na Gen Z saa ingĩ nĩtwendaa tũkaya raha mũno, maũndũ mathũka. Nĩenda wĩse kwĩthĩa tũtananĩe nesa, nũndũ mwei wa mbee twĩtha twenda kĩla mũndũ asyokete ena vinya nĩ kana tũendee kwaka nthĩ yitũ. Kĩndũ kya kelĩ kĩla ndonya ũweta nĩ ĩvindanĩ yĩĩ tũinakwata mbua nesa, na twaisye Ũkambanĩ kwĩ kũndũ kwingĩ malĩu mambĩĩe kũma, mbemba syambĩĩe kũma, mboso syambĩĩe kũma, syĩ na maũndũnĩ ala angĩ onthe tũkwĩka. Ve na vata wa silikalĩ kũvatha kĩnandũ kĩseo kya kũkwata mbau maũndũ ma amũika na kũmetana na maũndũ mathũku ala maendee na kũmekũmbĩla. Ũũ nĩ kwĩanana na James Mwangangi, ũla nĩ mũtai wa amũika kuma kũya Matũngũlũnĩ kaũntĩnĩ ya Masaku, akomanĩte na O ũndũ mwĩsĩ, mũika witũ nĩwaye nũndũ wa drugs, nũndũ wa peer pressure, nũndũ wa social media na internet. Ũmũnthĩ twĩ na team of experts, counselors, kuma across Matũngũlũ, Kangundo na Masakũ yonthe. Twĩ na andũ ma NACADA, andũ ma raba, tũitetheanĩsya ũndũ wa kũneena na mũika witũ. Na twĩ na ĩvinda ĩseo, tethĩwa na ĩvinda ĩseo, tethĩwa na mũika vakuvĩ 400. So we are here today at this youth camp to just talk about drugs and substance use and just to advise the youth why they should stay away from the drug and substance use, just emphasizing on prevention is the best. So we are here to talk about that basically and to answer questions, talk to them, have interactive session. Na ĩndĩ nĩ na mũvea kwondũ wa ana mũika kwa wingĩ, na ana mũika nĩmekũtetheka. Nĩmwĩsĩ ana mũika maitũ nĩmaie, na nĩkũlya silikalĩ ĩtenge mbesa kwondũ wa andũ ma mũika, ĩtenge funds kwondũ wa kũtetheesya andũ ma mũika, nũndũ twĩ na generation ĩteũkea, twĩ na generation ĩteũmind, twĩ na generation ĩteenda responsibility. Kwoou, it's on a high time both national na county government na makanisa na andũ tũtetheanĩsye kwondũ wa kũtetheesya andũ maitũ ma mũika. Nĩkũlya asyai, ta mũno mũno ĩvinda yĩĩ syana syĩ kũũ mũsyĩ ite sukulu, asyai masũvĩe syana, nũndũ nĩona kana kaitinda na kelĩtu kangĩ ũkasya me kĩtindonĩ kĩseo, no andũ asu nĩmatw'ĩkie nĩmaendeesye lesbianism, kana ũkethĩa syĩmwana syendete gayism, na we ndwonaa kana kaku. Kwoou ĩkala ũmonitĩte kana kaku, kana kaku vala kekũthi, ĩtha wĩsĩ kaendete va. Syana i remain makanisanĩ, syana syume masokonĩ, syana syume itindonĩ. Syana mbingĩ ila inoosiwe jeshi nindropĩie nũndũ wa drugs. Kana kaikathi ũmwe kayĩw'a ĩkatũmĩie drugs. Matũ, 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 matũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethya ĩtina wa ũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩte ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩte ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩte kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩyĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mwaka nĩwathela, na yu mwaka tũmina ine style kwĩsĩla Vuka Festival 2025, na ila nĩ sherehe syũmbanĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wa Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Mbee wa atanĩthya 300 me kĩwanzanĩ, Willy Paul, Nadia Mukami, Fari Athman. Siwezi toka kujivumilia mimi, nije nikuvumilie wewe. Nona mo ama gospel, Stella Mengele, Zipporah Eric, Stephen Kasolo, Justus Mielo, Cecily Mwikali, Phyllis Mutisya, Chris Ndone, oh yes. Ĩkinyanĩ ya Mbenga, Benga, nĩ Mbange. Ĩtongoiwe nĩ Chaume Boys Band, Kativui, Ola Mwene Makinya. Kĩthũngũra, Maima Mwene. Kaewa Superstars, Ola Ndakĩtalĩ, na aini angĩ aingĩ kuma ĩlembeta ya Ũkamba. Sherehe ya ũmina mwaka no ĩmwe, Vuka Festival 2025, matukũ 31 mweinĩ ũũ twĩ wa Disemba, na nĩ vaa ya Machakos People's Park, kuma saa 4 sya kĩoko nginya kye. Malĩu nginya ala ma kienyeji, ũndũ ũmwe na kanywaji, sikethĩwa vo kwa wingĩ. O ĩngĩ, twĩna crossover fireworks. Vuka Festival 2025. Tũkĩlye inengo, twaĩlye viasala, na o ĩngĩ tũithaũa na kũthokya mwaka ĩmwe, mwaka wa 2026. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩlika maũvonĩ meũkonia mathaũ nĩ kana timu wa Kenya wa mathaũ ma Tong Il Moo Do kana karate nĩũtĩsye vanene nthĩnĩ wa kĩlungu kya 12 kya mathaũ aa na ala matwaĩĩw'e kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala nthĩ wa 20 syĩvikĩte masindanonĩ asu. Preston Mwakio asindie thaavu nthĩnĩ wa masindano ma kũkimana ngũmi ma katĩ wa imwana sya myaka 18 nginya myaka 17. Desmond Wekesa aisinda thaavu masindanonĩ asu ma imwana katĩ wa myaka 6 na myaka 13. Ngalĩkonĩ ya aka, Mwana Shabani Bakari aisinda thaavu masindanonĩ aa katĩ wa myaka 10 nginya myaka 13. President wa mathaũ aa va nthĩ ya Kenya, Clarence Mwakio, aiweta kana mathaũ aa nĩmonanisye ũsindani mũvyũ na nĩmatwaĩĩsw'e nesa, ona kũtw'ĩka manaĩ na mathĩna ma ilovia. Aiweta kana kavindanĩ ka masindano angĩ, nthĩ mbeange ikavika. Structure of the championship, and also the funding was also very insufficient. So we will also address this matter with the Cabinet Secretary for Sports. International tournaments or championships like this one, and especially the Mombasa Open Championship, which is a world championship status event, requires a certain amount of commitment in terms of hosting commitments, foreign commitments, and